Agung yén cara jani. Ada Pak Dokter, pesuang vaksiné. Wéh, buin mavaksin. Ao, pang jeg bangka mavaksin jani. Wéh, keras, gua jani kaping telu jani cang mavaksin. Ao, nah kerasa jani dosisné orangan, Abi. Kan jeg mara cang vaksin, muné jauhné. Sing ya muntu, minimal mentak adik saniné, Bli. Nah, apa jani mau kalau bumi peteng, kalau nangkilin yang kono teh, jani paling belah lantang. Nah, nah. Sang Hyang Surya sebentar jadi lantang kilin tiang kawan. Lantang. Tiang pan. Deket jeg ditu, milu cingokong. Wah, sing bisa yang kamu. Nah, nah, ditu mana kan? Oh, nah, nah. Ané di daksina, relinggan Ida Betara Brahma. Mungguing aksaran Idané sing madeler aksara Ba. Yén juga di pascima, relinggan Ida Betara Mahadéwa. Nawang kan cening aksarané? Nah, aksaran Idané sing madeler wastang. Yén di utara, ping kurang Batak Bapa, Ida Betara Wisnu. Aksaran Idané sing madeler wah, aksara arep papat, contohnya apa, apa. Ada papat sebenarnya, nang penuturan Betara Mahadéwa, tidak dikelot angin, malu. Oh, ané dikelot angin, Betara Maheswara. Mungguing aksaran Idané sing madeler aksara Na. Nah, aksaran Idané. Yén itu bén ané kelot kauh. Ida Betara Ludra. Ida ditu malingga. Aksaran Idané sing madeler wah aksara Ma. Yén itu né sing kaja kauh, nawang kan cening. Yén né sing kaja kauh, Ida Betara Sangkara. Mungguing aksaran Idané sing madeler wah aksara Sing. Yén né sing kaja kangin, Ida Betara Sambu. Mungguing aksaran Idané sing madeler aksara Wa. Yén di tengah, di daksina, Ida Betara Hyang Siwa. Malih aksara Siwa di daksina. Sing madeler Ing Yang. Pancen nawang, pancen nawang, oh, sing nawang. Nah, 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 nah. Kapan kene dapat suka dua, suka nonton, suka malu. Liang-liang di sana. Jalan, jalan miring apa, liang-liang. Niki sira rauh niki jero. Nah. Oh, Paman Anom, tumben tangkil. Kéngkén Paman, mirib ada né lekad mabuatang Paman, lautang malu matur tekén bapa, Paman. Pang bapa pedas nawang, tetujon Pamané tangkil mai ka padukuhan, kénten Paman. Ngantos kedundung punika sané ngawinang kan kadi punika. Nggih, Hyang Begawan. Nah, Paman Anom. Yén ada nang bebuat begitu, pengisi pamané, kapining bapa. Bangos aja tepengan. Jani patut to, Agung Putri, nginep wangsa malu kéto banget. Yéning asapunika, sira anak titiang? Sané mangkin pisan iki Ratu Agung Putri sané mangkin Ratu Ayu kadi punika. Mangda nénten uning sareng masepi kadi punika. Mangda singgih iriki sareng titiang sareng inggih parwané makakalih kadi punika. Yéning asapunika, titiang aturang suksma antuk suécan Ida Hyang Begawan. Lugra, lugra titiang Ida Hyang Begawan. Suksma aturang titiang sampun misadia ngiringang Ida Déwa Agung Ayu ring Ida Hyang Begawan. Tapi mawon titiang nunas pangampura. Sané mangkin titiang pamit ka puri. Asapunika taler Agung Ayu. Ampurayang pisan. Sané mangkin pacang ka puri. Pacang mirengang kawéntenan wicara sané ngiring. Becik-becik. Nah, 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 utang paman. Madak dumados Ida Hyang Kawi sida paman deket ditu di purian, kéto nyang paman. Pamit ya, Begawan. Duh, seténé seketua to, ronco tangkiang mangsul. Déwa Agung Putri, riantukan sané mangkin sampun wénten ring pasraman. Létangang antuk pangayah pangiring. Sané mangkin jalan jené. Ya, Begawan. Jalan-jalan ngiringang Ida ka pondokan jalan. Iya, jalan. Paman Petir. Kéto masih Paman Bentar. Ané jani suba galah manumaya. Gelah lakar tangkil kapining I Aji Agung. Ané jani jalan tangkil I Aji Agung, Paman. Mamitan ulun titiang Aji Agung. Durus, durus panuwun Cokor I Déwa medal. Titiang sampun nyantos ring pancingan. Mamitan ulun titiang Aji Agung. Parek titiang tangkil sakadi mangkin. Gumanti wantah pacang mastikayang galah nunas pitaran aji. Yadi Ayu Satyawati pacang ngiring titiang, pacang ngiring titiang rabi sakadi Apa itu? Barang sing bisa ngantos, tempat jalan, jalan. Lamun sangkaning kedas cening ditu, pamekas cening ditu. Inggih, wantah asapunika pawacanan Aji, sané mangkin titiang lungsur mapamit, pacang ngruruh marginé Adi Ayu. Aji Agung, durus malinggih ring purian. Nah, lautang-lautang itu nih. Tutan Aji sing milu-milu. Nah, Paman Betara. Kéto masih Paman Betara. Ya, Agung. Mapan I Paman anom koné ané ngajak I Adi Ayu kemu ka panepen siring. Ané jani jalan-jalan ring gelah, kemu tangkil kapining I Paman anom. Nggih, terus, terus. Hyang Agung Ayu. Yén rerehang titiang minangka damar sampun. Agung Ayu. Sakéwanten yén Agung Ayu. Daweg dinané dipi titiang polih mangipi. Minangka ring rahinané kadi mangkin, wénten sané jagi rauh tangkil kiri-kiri. Madak ngadeg sangkaning ngasih rauh Ida. Om Swastiastu, Ida Hyang Begawan. Om Swastiastu. Sapa sira puniki ngrauh titiang ring pondokan? Terus, terus puniki. Mamitang lugra titiang, Ida Hyang Begawan. Wastan titiang Radén Semara Putra, titiang saking jagat Kerta Winangun. Puniki kalungi Ratu rauh, napi wénten sané dadi sarat arsayang terus. Mamitang lugra titiang, Ida Hyang Begawan. Inggih. Rauh titiang mriki gumanti wantah pacang medal puniki Adi Ayu Santiwati. Sampun makudang-kudang sasih suén titiang ngruruh pamarginé Adi Ayu. Duaken I Paman Anom sané matur ring padéwékan titiang. Dadosné Adi Ayu wénten iriki ring pasraman dué. Sané mangkin nunas ledang titiang pacang ngantukang Adi Ayu saking Ida Hyang Begawan. Riantukan kadi asapunika, sané mangkin titiang nénten purun, nénten purun jagi mapihalang. Adi Ayu I Déwa, mai nyan parekin benih. Adi Ayu I Déwa. Kadi rasa kuda paling kawéntenan benih sané sampun lintang. Sida raris Ida Hyang Pramakawi nambenin padéwékan beli. Sida beli kacunduk lawan adi dini. Masri akalang kénak sukat kayun beliné. Sida beli masanding kelawan adi. Yén inarkamayang bungah dané nganggo wareg tanpa nedek rasa ban beli. Sida beli masanding kelawan adi. Beli Agung, wénten pangandikan dini asapunika. Yukti ical manah lesu sané lasing sayang-sayang. Lami sampun titiang mapesahan sareng sané mangkin pajangkep malih. Waluya sakadi kasungarin sinar jani. Di bulan sané nedeng purnamaning sasi jani. Sané ngawinang galang kapadem manah titiang sakadi mangkin. Adi Ayu I Déwa, melahnya anaké buka beli, ngiringang adi dini maliang-liang. Nggih, durusang, Beli. Jalan, Adi. Meled anaké buka beli, jumpangin adi sekar, mangda pinaka tresnan beli kapining adi. Inggih, durusang, Beli Agung, titiang nunas tresnan beli. Bil matan cainé ngenotak. Di malun matan cainé, tawang. Né pepatih udah di metaung, patih tatakan. Wang tawang cai. Waké teka mai. Sing ada cai. Wah, ngalih iban cainé tengah salah. Wang waké. Sing sida lakar mangkang iban cainé uling maluan. Ada jani matepuk di tengahing alas. Ben sada ajak maning-maning. Saja melas. Pocol, pemancai ini rengas, mencari rengas, sakéwala, lengah jani putul, cari cai. Eh, cai Semara Putra. Nebian sesuapan bungut cainé. Waké teka mai, sinya ada nén. Tuah lakar mangkang iban cainé. Waluya cai. Tangtangin macan medem cai. Pusing buang iku lakar bangka jadi. Hei. Lawan aku. Ayo, lawan. Paman. Saja Paman subakti kapining gelah. Paman suba kematian, Paman. Jani-jani Paman, mumpung Yadi Ayu masih ada di karangan gelah rabi, Paman. Jani-jani Paman, mau Paman ke kuliah, saya kan lancar saran. Ada lama-lama gelah Paman. Gelah lama nganten ya, Ayu, Paman. Sing menang lawan itu nih. Pang bisa ci silat. Asal tepuk musuh matiang. Nih, beresin, beresin. Matiang. Matiang. Matiang, ayo matiang. Matiang, ayo. Bapak yuk lah. Ayo, ayo, ayo. Lelet sing ditu. Ah. Ah, udah pecah, Bang. Cari siang. Woi. Bisa aja, Cai. Males kalau nunggu. Jadi,